Court number 2. Umpire Louise Geisler, serve judge. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit, Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnik malinnaaqataalluarisi. Tassa suloqarnermi, unammersuarnermi, ataasinngornermiit ullunaasaqattaarlugu unamminerit aallarniutaasut ingerlareersut ujaminnanniulluni unamminissat maanna tassa aallartikkaluttualerput. Unamminerit maannamut 236 naammassineqareerput, 237 assaat aallartilerpoq. Tassalu On court number 3, match number 238, final, inuusuttuaqqat. Mixed doubles junior, Cecilie Josefsen Jusenius, Nuka Mark Nielsen from Greenland, against Milka Brøndlund, Toke Kepler Drifa from Greenland on court number 3. Finalemi unammissapput. Hans Boasen, serve judge Hans Lyberth. Angutit arnallu inuusuttuaqqat angajulliit arnat angutillu akulereerlutik ilingiiaarneranni unammisussat tamarmik nunatsinninngaanneersuupput, tassami taamaalilluni kalaallit guldi sølvilu qulakkeereerpaat. Tassani unammissapput Cecilie Josefsen Jusenius aamma Nuka Mark Nielsen unammissallugit Milka Brøndlund aamma Toke Kepler Drifa. Ukiuni siuliini badmintonimi unammersuartarnerit kingumut qivialaassagutsigit. Arctic Winter Gameseqartarnerani tamatigupajaaq kalaallit. Juvenile, Pilumuaq Hegelund, Victor Langhoff, umippassuarnik pissarsisarput. Ukiut marluk matuma siorna unammersuarnerit Alaskami Fairbanksimi pimmata kalaallit ujamminik 15-inik suloqarnermi pissarsipput. Taakkunannga gulderpassuit pissarsiaralugit. Taavalu ualimut sisamanngoriartornermi unamminerit naammassippata takujumaarparput kalaallit ukioq manna ujammit qassit pissarsiarumaarneraat. Qularnanngilaq umippassuussapput. Uani unamminermi dommeriunertut aqutsisuussaaq Hans Boasen Nuumminngaanneersoq. Dommerit qulit nunatsinninngaanneersut suloqarnermi unammersuarnermi aqutsisuupput. Tassalu unammisut finalemi aallartissallutik kissassertut tassaapput iligiit siulliit Cecilie Josefsen Jusenius aamma Nuka Mark Nielsen. Taakku unammissavaat Milka Brøndlund aamma Toke Ketva Drifa. Aaron Korn from Alberta North against Minannguaq Søholm Petersen. Tassa pissanganassaaq Issittormiut unammiuaarnerani ukioq manna 2016-imi taamatut suloqarnermi tassa nunatsinni qanoq aamma sunniuteqarluarsimanersoq tassani oqaatigissavarput suloqartartut kattuffiat 1973 pilersinneqarsimavoq, tassa kalaallit massakkut ukiut 42 saani kattuffiit ingerlaneranni aamma kalaallit Issittormiut unammiuaarnerani angusarissaartarmata. Tassa kalaallit siullerpaarpaamik Arctic Winter Gameseqarnerani peqataapput 1972-imi, taamanikkullu aamma nunatsinninngaanniit suloqartartut peqataapput. Taava ukiorpaalukasiit kalaallit Arctic Winter Gamesimi peqataanngittareersut, peqataasarneq aalaakkaasumik 1990-imi ingerlaqqilermat tamatigut suloqarnermut peqataasarput. Aammalu tassa Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi ujammit amerlasuut suloqartartut angerlaattarnikuugaat, maannalu tassa aappassaa nunatsinni unammersuarnerit pisussanngormata nuannissaaq uku malinnaaffiginissaat. Tassa oqaatigisinnaavarput 1972-imi suloqarluni Arctic Winter Gamesimi siulleq peqataasut kalaaleq tassa Carl Steffensen B-67-iminngaanniit taamanikkut tunuliaqutaalugu peqataavoq, aamma takutilluarsimalluni taamanikkut. Tassa taassuma kinguneriatigut aatsaat 1990-imi tassa kalaallit peqataasalernerata kingornatigut tassa aamma takutilluartarsimapput. Tassa oqaatigissavarput maani Inussivimmi aamma isiginnaariaqartuartoq tassa pissangatissagulerpaat kalaallinik qanoq illersuutigissanersut. Suu tassa aamma tunuata tungitsinni nipiliortoqaaluppoq unammersuarfiusoq tassaavoq Inussivik. Tassanilu unammiffiit assigiinngitsut marluk ataatsikkut timersuutinik assigiinngitsunik unammiffigineqarput. Uku malinnaaffigilikkavut suloqartut. Saniatigut unammiffimmi anginermi unammipput volleyballertartut. Uani unamminermi aqutsisuusussaq Hans Boesen. Tassa oqaatigilaarsinnaavarput maani aamma ikiuuttarpassuit akornanni ilaatigut suloqartartut kattuffianni siulittaasuusimasoq siullertaq tassa Ailita Sport Greenlandimi aamma siulittaasuunikoq tassalu Motzfeldt, Margit Motzfeldt aamma tassa Qallunaat Nunaanninngaanniit maani ikiuukkiartorluni aamma maani isiginnaaqataavoq assorsuarlu isumaqarpugut isitsinninngaanniit utoqqasaanngoraluarluni tassa soraarninngornikuulluni taamatut ikiuunnerminni aamma timersorneq silarsuaani tassa takutippaa qanoq pingaartitsiginerlugu. Tassalu unamminerup aallartinnissaanut piareerluinnalerpugut. Siulliullutik arsamik aallartitsissapput Nuka Mark aamma Cecilia Josefsen. Unammineq aallartippoq. Nuka Mark Nielsen. Inuusuttuararsuulluni suli ukiukilluni Arctic Winter Gamesimi peqataasalersoq siulliulluni arsamik aallartitsinermini aallarteriakkani takinaarlugu anisimmagu Toke Ketva Milka Brønlundilu pointinnapput. Aappassaалlu aamma Milka Tokilu pointinnapput. Tassa suloqarnermi titarnerit avalliit doubelimi atorneqartarput. Tassa pissanganassaaq Nuka Markilu aamma Cecilialu qanoq suleqatigiissuartigissanersut. Toke Ketva Drifer, Milka Brønlundilu pingasoqartut maannakkut Nuka Markikkut suli ataaseqaqqapput. Pointit sisamanngorpaat. Tassa malunnartumik tassa ukua Nuka Markilu aamma Cecilia Josefsen tassa unamminermi aallartinnermi soorlu aamma pissangalaarumatsiarpoq kisianni tassa massakkut aamma iluatsippaat. Taanna baanip saniatungaani pivoq maannalu assiliivimmi malinnaaffigilikkavut tassaapput arnat angutillu akuleriillutik unammersuarneranni finalemi unammilersut. Aatsaannguaq aallartittut Victor Langholt. Aamma Pilunnguaq Hegelund unammillugit Albertaminngaanneersut Kennedy Tukut aamma Drew Patel. Tamarmik maannamut marlunnik pointeqarput. Kalaallit kinguaqqaleraluarlutik maanna pingasunik pointinnallutik siuarput. Pilunnguaq Hegelund arsamik aallartitsivoq. Tassa oqaatigisinnaavarput. Pointillu sisamassaat pissarsiaralugu. Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholt iluatsillugu aallartilluarpasipput. Assut aallartilluarput. Unamminerat aallarniutaasut ingerlanneranni Albertaminngaanneersoq Drew Patel ataasiakkaarnermi ajunngivissumik takutitsisarnikuugami maanna arnat angutillu akuleriarneranni kalaallit ajunngivissumik aallartipput. Pingajussaa Alberta North pointinnattoq, kalaallit suli arfinilinnik pointeqarlutik Alberta North arsamik aallartitsivoq. Anivoq. Pilunnguaq Hegelund. Smashiilluarmat kalaallit pointinnattaajusut arfineq-pingajuat. Qulakkeerneqarpoq. Kalaallit arfineq-pingasoraarput. Alberta North pingasut. Tassa Alberta North sisamassaa pointinnappoq. Pissanganassaaq taamatut ingerlaannassanersoq, tassa massakkut piffissaq siulleq ingerlanerani takutitsilluarput. Tassalu Pilunnguaq Hegelund aamma Victory. Assut aallartilluarput, maanna qulingiluassaat pointinnapput. Arlatik suli sisamaraaqqasut. Victory uterteriakkani qutsinaaramiuk unammisartik smashingassiinnartuusillugu, taamaalillutik Albertamiut tallimaraarput. Arfinilissaa Alberta North pointinnappoq. Kennedy Tokot arsamik aallartitsivoq. Qujanartumik portunaaramiuk Victor Langholt. Periasaarnermigut pointit qulissaat qulakkeerlugu atermut tutsippaa. Noah soorluuna, Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholtip taakkua timimik suleqatigilluarnermini aamma tassani takutippaa piffissaq siulleq ingerlalluarlutik. Suu assut suleqatigiinnerat aallartilluarpoq. Klubbeqatigiinngikkaluarlutik, tassa Pilunnguaq Hegelund Paamiuni Nattoqalimminngaanneersuuvoq, Victor Langholt B-67 Nuumminngaanneersuulluni, kisianni suleqatigiinnerat maannamut ingerlalluarpoq. Unammersuarnerit sioqqullugit, sungiusaqatigiinnerit aqqusaarnikuunngikkaluarlugit unammersuarnerit aallartimmata aatsaat imminnut ilinniarlutik aallartinnikuullutik finalemi quleraaqqallutik Albertamiut arfinileraaqqasut killiffiat ajunngippoq. Pointit aqqarngat pissarsiarineqarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Tassa soorluuna taanna timersuut eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaat pissartanngorniunnermi taama inuusutsialutut imminnut aamma isiginnaartarnermini tassuuna aamma ilaatigut timit suleqatigiinnissamut aamma naleqqussutut ilaanni naammattoortarpoq imminnut. Suu ilaana Victor Langholt arsamik aallartissanngorpoq. Pilunnguaq assut teqeqquanut inisseeriallaqqippoq, unammisani toqaarnaveersaarlugit teqeqquanut inissilluaqattaaramiuk, una iluatsinngilaannginnaramiuk. Tassa Pilunnguaq Hegelund tassa Paamiuni aamma sulereertartut aamma aallulluarnerartarput, taamaalillutik aamma takutippaa Issittormiut unammiornerani aamma aallartilluavippoq. Arsaq anivoq. 13-issaat kalaallit pointinnapput. Dommeriuvoq Ole Jakobsen, Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu aamma arsap aallarteriarnerani immikkut dommereqarpoq, saava dommerimik taaneqartartumik. Tassani Henrik Møller, maanna Nuummi najugaqalersoq, saava dommeriuvoq. Assorsuaq tassa Pilunnguaq arsap Hegelundilu Victor Langholt. Langholtilu assorsuaq suleqatigilluarput, tassa takutippaat qanoq suleqatigiissinnaanertik, tassali piffissaq takutissavaat. Through paddle. Smashimmat Alberta North qulingiluassaa pointinnappoq. Takoqqipparput Pilunnguup suni inoqanngitsoq qanoq takussaqqitsigineraa. Kalaallit pointinnattaavisa 15-iat taamaalilluni qulakkeerlugu. Malunnarpoq. Pilunnguaq Hegelund aamma periataallaqqinneraa tassuuna takutippaa aatsaannaq tassa pointinnassutigivaat. Arsaq anivoq. Assorsuaq. Isiginnaartut nuannuipput. Suu, assorsuaq aalassaripput. Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholtilu tassa takutippaat qanoq unammersuarnermi tassani imminnut suleqatigiinnissaminnut assut tassa kalaallit massakkut 16-eqarput. Taavalu akeraat 10 pointerlutik tassanilu Albertaminngaanneersoq. Kennedy Dokot aallartitsimmat Albertip iluatsinngikkaa, kalaallit pointinnartukkut. Tassa suloarnermi unammernermi aamma piffissat ilaatigut atorneqartarput pointitigut eqqarsaatigalugu. Tassa 21 tungaanut unammipput. Malunnarpoq Victor Langholstip baghåndiata tungaanoorniarsarisupilussuugaat Alberta Northiminngaanneersut, tassa kikkut suna sanngiiffigineruneraat maluginiartaramikku. Taakunga saamiata tungaanut teqeqquanut Alberta Northimiut inissinniaqattaarpaat, maannalu 13-inik pointeqarlutik. Aamma taakunga teqeqquanooqqippaat, tamatumuunali anisillugu. Assorujussuaq kalaallit tassa Pilunnguaq Hegelundip eqqissisimarpasipput aammalu Victor Langholt. Pilunnguup aallarteriakkani ajunngivissumik tutsippaa, anilersoralugu Alberta North akunnattoorami. Pointit 19-it pissarsiareersimalerput, pointit 20-t. Setbold maannakkut aallartittussanngorpoq. Arsaq anivoq. Sætti siulleq kalaallit. Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholt ajugaavoq, Alberta North 14-eraartoq. Tassa Noah, Issittormiut unammiuaarnerani taamatut suloartartut kalaallit peqataasartut assorsuaq ukiut kingullermik kattuffimminninngaanniit tassa suliniuteqarnerat taanna takutippaa U15, 16, 17-illu taakku 19 aallulluarneqarnerat nunat allanut unammeriaatsit assigiinngitsut peqataaffigisarsimagamikkit. Suu, misilittagartujaanngorput ukua inuusuttut maannakkut Arctic Winter Gameseqarnerani peqataasut, ilai inersimasut unammersuarneranni Island Gamesimi unammeqataasareerput. Tassa Nuka Mark Nielsen aamma Cecilia Josefsen inersimasuni unammeqataasalereernikuupput nunarput sinnerlugu. Taavalu uku unammeqataajallat ukiuni tulliuttuni taamatut ingerlaannassagunik aamma inersimasuni unammeqataasarneq angussaqqaarpaat. Tassa ikani. Baanip saniani inuusuttuaqqat gulliit arnat angutillu iligiiaarneranni finaali aamma maannakkut ingerlaleruttorpoq. Tassani kalaallinik siuaqqalluarput Miinannguaq Seholm Petersen aamma Angutivik Berthelsen Albertarmiut unammillugit siuaqqaffigalugit unamminerlu malinnaaffigisarput aallarteqqippoq. Victorip kusanavimmik inissippaa pointilu siulleq sætsit aappaanni taamaalilluni qulakkeerlugu. Pilunnguaq Hegelundip kukkuffimmi tassa nitsinni pissikkamiuk tassa itseqqapput. Tassani massakkut Albertarmiut marloriarlutik kalaallit ataasiaqasut. Tassa oqaatigisinnaavarput maani Inussivimmi isiginnaartut isiginnaarfissaat issiaviit taanna ulikkaagipput, ullumikkut kalaallit tassa pissangatigineqartumik unamminermi ingerlaneqartumik assut illersuiartortut soorlu nipitungaatsiartut Noah. Suu. Alberta North maannakkut siuarpoq sætsit aappaanni. Sisamaraarlutik kalaallit suli ataasiaqasut. Maannalu tallimaraarlutik. Maanna kalaallit aappassaa pointinnapput. Tassa mumminnerminni malunnarpoq aamma inissaminnik tassa aamma taanna. Allannguuteqalaarnera soorunami taamatut unammeriaaseq taamaakkami tassa pissanganarpoq taakkua Victor Lindholmikkut taavalu Victor Langholt. Langholt taavalu aamma Pilunnguaq Hegelund qanoq ingerlatissanerat tassa massakkut kalaallit pingajorarput taavalu Albertakkut arfinileraarput. Alberta North arfineq-aappassaa pointinnappoq. Uku tassa unammisut eqqarsaatigalugu. Arsaq anivoq, Alberta North arfineq-pingasoraarpoq. Unammisut imminnut eqqarsaatigalugu angissutsiminnut assut ineqqupput tamarmik tassa angeqatigiippaajarput. Tassa qularnanngilaq pointit arfineq-qanillit anguppatsigit minutsi ataaseq oqaloqatigiillatsiarnermi kalaallit sungiusaasuata eqqartortariaqassavaa, Alberta Northip anaasereernerata kingorna arsaq uteriartinneri iluarsisariaqarput. Alberta North saassussinissaanut periarfissaqattaarlugu, uterteriakkatik kalaallit iluatsinngitsooqattaaramikkit taamaalillutik maanna sætsit aappaanni Alberta North aqqanileraaqqallutik siuarput kalaallit maannamut pingasoraaqqasut. Tassa sætsimi siullermi kusanartorujussuarmik Pilunnguaq Hegelundip arsap uterteriarnerani inoqanngitsumut inissitaqattaarlugu, pointit arlalipparujussuit Pilunnguup qulakkeernikuuai maannali sætsit aappaanni aappaata qiserpaarnerani arsat uterteriarneqartut suli iluatsippallaannginnamik taannartaa qularnanngilaq eqqartussavaat. Aamma finalemi ujammit qanilleriangaatsiarneranni sætsi siulliup naammassereernerani ajugaagalualersoraluni, unikaallattoortoqarsinnaasartoq arlaleriarluni takuneqartaraarpoq maannalu Alberta North aqqaneq-aappassaa pointinnappoq. Aamma una arsaq uterteriarneqartoq qutsippallaakkut through battle smasseriagassittuusiinnarlugu utersaartinneqarmat taamaalilluni Alberta North iluatsippoq. Pilunnguup ajunngivissumik uani utertippaa through battle-ip baghorniata tungaanut inissikkamiuk taamaalilluni kalaallit pointinnattaavisa sisamaat pissarsiaraat. Pointit tallimaat pissarsiarivaat. Tassa piffissaq. Tassa taakkua arsat uterteriartarneri iluarsiimipput. Unali iluatsippallaarnagu. Taamaalilluni Alberta North 14-eraarpoq. Kalaallit tallimaraartut. Arsarlu anivoq. Uanga tassa malunnarpoq ukua kalaallit periataallaqqissutilussuusut aamma ilaatigut tassa massakkut Albertamiut aamma pointinnapput tassa 15-erlutik kalaallit arfinileraarput. Pilunnguup aamma kusanavissumik arsaq aallartippaa. Assut marlukkaarnermi Pilunnguaq arsamik aallartitseriallaqqippoq. Unali iluatsippallaarnagu. Alberta North 16-eraarpoq, kalaallit arfineq-marloraaqqasut. Kinguangaatsiaramik imminnut upperinerat appaallattutut isikkoqarami. Arsaq anivoq. Tassa taamatut unammeriaatsit aamma taktikkeqartarmata taamaalillutik imminnut ilikkariartornermini tassa unammeqatigiit tassa malunnartumik aamma sunniuteqariartulerpoq. Pilunnguaq ajunngivissumik Pilunnguaq uani eqqarsaraluarpoq inissilluanngeqqaqqalaaginnaramiuk. Alberta North 19-eraarpoq. 20, sætbold. Unammineq allanngungaatsiarpoq, sætsimut siullermut sanilliullugu, sætsimut siullermut kalaallit 21-14-imik ajugaapput, maannalu 20-8-mik kinguaqqallutik. Tassalu sætsit aappaanni Alberta North 21-raarluni ajugaavoq, kalaallit arfineq-pingasoraartut. Aamma maluginiarpara Alberta Northip pointinnattaavini through battle. Anaasinerata kingorna pointit amerlanerujussuit inissinneqartartut. Taamaattumik immaqa sætsit pingajuanni Alberta Northip arnartaa Kennedy Tokot toraarnerullugu inissittaqattaartuugunikku immaqa pointinik amerlanernik pissarsinissamut periarfissaqarnerussapput. Tassa Noah ilumoorpoq siulleq sætsi tassa kalaallinut 21-ertut taavalu Albertamut 14-erartut tassa pointitigut nikinguallaanngillat soorunami. Sætsi aappaani Albertamiut assut ingerlalluarlutik kalaallit pointit tungaatigut tassa arfineq-pingasoraartut taavalu Albertamiut 21-erartut. Tassa pissanganassaaq taanna una qanoq ingerlassanersoq ukua kalaallit suleqatigiilluarlutik aallartilluariarlutik aamma Albertamiut akeraarusut tassa periarfissat soorluuna aamma eqqumaffigilersimavoq. Aap. Tassa arsaq inissilluarpallaarnagu portunaarlugu uteriartinneqartoq. Through battle sakkortuumik akiseriarnissaanut periarfissiisarami taamaalilluni sakkortuumik utertitsiffigineqarneq kingorna arsap inissilluarnissaanut periarfissaq annikinnerulertarami taamaalilluni. Tassa maanna sætsit pingajuat aallartippat neriussaagut arsat uterteriarneqartut taakku iluatsinnerujumaartut. Tassa ullumikkut ataatsinninngaanniit unamminerit 20 kampit ingerlanneqassapput, tassa pissanganassaaq qanoq piffissaq ingerlassanersoq, Noah. Joo. Unamminerit ilai allaniit sivisunerujussuusarput, tassa suloqarnermi minutsilersuisoqarneq ajormat arsaq anivoq. Pointi siulleq sætsit pingajuanni kalaallit pissarsiarivaat. Pointialunnguanilluunniit siuartuuguni kalaallit. Aap, kusanaq. Alberta Northip imminut upperinera appaallatsissinnaagunikku ajussanngeqaaq. Tassa taanna Alberta Northip nukappiarartaata through battle-ip sakkunngisani Victor Langholzimut suli atorpaa. Baghåndianoorniarsaralugu. Pilunnguup assinganik ujaratuarpaa kisianni arsaq aninnguatsiarpoq, tamarmik marloraarput. Tamanna kommunalu Victor Langholz pingasoraartitsilluni natermut tutsitsivoq. Arsaq anivoq. Kalaallit sisamaraarput. Tassa oqaatigisinnaavara kalaallit unammipput Pilunnguaq Hegelund Nattoralimmik ulluinnarni unammisarpagut taavalu aapparisaa Victor Langholz. Unammineq. Sinningaannersoq. Unammineq allanngoriasaarpoq. Alberta Northip arsamik utertitseriartarneri iluatsinngitsut amerlanerulaalerput, kalaallit tallimaraaqqallutik siuaqqapput. Taamaalillutik arfinileraarlutik siuarlutik. Kalaallit sætsit aappaanni iluatsinnavigigaat Alberta Northip maannakkut iluatsinnaveerpaa arsat uterteriartarneri iluatsinnaveeramikkit. Qujanaq taamaattoq. Immaqaana tassa paani aallartiffik toqqissisimaffigigaat. Suu tassa qularnanngilaq kalaallit tingusaasuata unillatsiarnermi tamanna eqqartorsimassavaa arsat uterteriarneqartut sætsit aappaanni iluatsinnaveeramik Pilunnguaq Hegelund uani unamminermi ajunngivissumik takutitsisoq. Pointit arfineq-pingajuat qulakkeerlugu natermut tutsitsivoq. Oqaatigisinnaavara isiginnaartumik ulikkaartarneq kalaallinut illersuisut. Tassa paanimuna aappaani unammisut Miinannguaq Sihon Petersen aamma Angutivik Petersen Berthelsen inuusuttuaqqat nukarliit, inuusuttuaqqat akulliit unammineranni ajugaasut. Tassa Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholt aatsaannaq. Tassa taanna baghåndip tungaanut oqattaaginnarpaa Alberta Northip nukappiarartaata. Kalaallit quleraaqqasut Alberta arfinileraarpoq. Arsaq anisimanngilaq, taamaalilluni Alberta North pointinnappoq. Arfineq-marloraarluni kalaallit quleraartut. Pointit aqqanillit kalaallit angummatigit minutsi ataaseq oqaloqatigiissapput, taavalu sætsit pingajorimmassuk aamma inissisimaffimmik paarlaatissallutik. Tassa Noah pissanganassaaq taamatut ukua kalaallit Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholtipput taakkua aallartilluarnerat massakkut sætsit pingajussaanni aamma suleqatigiinnertik tulluussaqqinnissaq tassani piffissaq kingulleq ingerlassaneraat. Suu, taakku arsat uteriartitat kusanartumik uteriarteqattaalernerat siuaqqassutigigaat maluginiarpara. Alberta Northip kalaallit sætsit aappaannaa ajornartorsiutaat maannakkut atorpaa. Taamaaginnarniassasut. Tassa taamaappoq, tassa pissanganarpoq, massakkut aallarteqqilerput. Sætsit pingajuat tassalu Victor Langholt aamma Pilunnguaq Hegelund nunatsinninngaanneersut, unammivaat Albertaninngaanneersut, tassalu massakkut Pilunnguaq Hegelund aallartissallugu piareerpoq. Alberta North. Qulingiluassaa pointinnappoq. Kalaallit aqqanileraartut. Tassa aatsaat aallarteriarneqarpoq. Naappallaamut summat kalaallit pointinnassutigivaat. Servit tulleriinnginnami marluk ajunngivissumik aallartinnerat kalaallit pointinnassutigivaat. Kusanavimmik Victor Langholt smasherimmat 14-issaa pointinnapput. Suli kalaallit tassa eqqissisimallutik ingerlapput suli massakkut tassa. Ajunngivippoq, inoqanngitsoq tungaanooqattaarpaat, taamaalillutik Alberta Northimiit arpatseqattaarlugit maannalu 15, 16, 15-issaa kalaallit pointinnapput. On court number 2, match number 241. Arsaq anivoq. Bronze. Kalaallit match, 16-eraarput. Male singles junior. Kuulti qaniluallak. Tassa taamaappoq, pissanganarpoq tassa tallimanik. Against Simon Jean from Alberta North. On court number 2. Tungaanut imaattoriarneq. Tassa taamatoqqissaaq inoqanngitsoq tungaanut arsaq uterteriarlutik. Ajunngivissumik aquppaat siuaqqassutigalugulu. Suli aamma eqqissisimapput kalaallit tassa Victorilu Pilunnguarlu tassalu aamma kalaallit. Kinguarujussuarnermi aamma imminut upperineq Alberta Northip appaallassi imminnut upperiunnaartuusigamik. Aamma una anivoq. Tassalu pointit 19-issaat. Pointit marluk kuultip tungaanut. Tassa malunnarpoq kalaallit eqqissisimasuupilussuusoq Pilunnguaq Hegelund aamma Victor Langholtilu, tassalu massakkut Albertakkut pointinnapput. Aqqanilaarlutik kalaallit 19-eraarput. Ajunngilluinnarpoq inoqanngitsoq tungaanooqattaaramikku. Tassa. Arsat uterteriartut ajunngivissumik aquppaat. Match ball. Tassa periarfissaq. Kuultimut pointi ataasinnguarsiuna. Isiginnaartut ilaanikuillutik ersaartaapput. Ei. Arsaq anivoq, suli match ballteqarput. Tassa. Aamma iluatsinnagu. Suli match balltit arfineq-marlorsuupput, iluatsissagunarsuuvoq. Isiginnaartut maani assut pissangapput tassalu. Joo. Kalaallit illersuisut assut ipitapput. Tassalu. Kalaallit 21-13-imik ajugaallutik. Inuusuttuaqqat nukarliit iligiiaarneranni pissartanngorput, inuusuttuaqqat akulliit aamma kuultinneqareersut inuusuttuaqqat angajulliit aamma kuultinnattussaapput, tassani suli unammipput Toke Ketva Drifa Nuumminngaanneersoq aamma Milka Brønlund maanna Nuummi aamma najugaqartoq. Nuann' tassa eqqarsaatigalugu ukua kuultinnattut kalaallit tassa Pilamua Hegelund aamma Victor Landholtilu unamminerat eqqissisamik aallarteriarlutik taava Albertermiut aamma periarfissanik ammaasseriarlutik aamma kalaallit eqqissisimanerat tassuuna takutippaat suleqatigilluarnerminni aamma pointigut angusarissaarput. Suu tassa, Unammisussat tulliit piareersivugut. Suli maannamut nalunaarfigitinngikkallaratta baanit sisamaanni kikkorpiaat unammiumaarnersut baanimi saniani finaali suli ingerlavoq. Nuka Mark Nielsen aamma Cecilia Josefsen kiisalu taakku unammillugit Milka Brønlund, Toke Ketva Drifa unammillugit finalerput. Tassa oqaatigisinnaavarput kalaallit Issittormiut unammiuaarnerani kuultinnattut tassa siulliit aatsaarluinnaq naammassipput, tassa ikigiarnermi Pilamua Hegelund ulluinnarni timmisaqatigiiffik Nattoralimmik unammisartoq, taavalu aamma Victor Lange B-67-imi ulluinnarni Nuummi unammisartuusoq, tassani nunat allani unammisartutut aamma tassa takutilluarpaat ukioq manna Issittormiut unammiuaarnerani 2016-imi Nuummi ingerlanneqartumi assorsuaq aamma nunaqqatitsinnik illersorneqarluarlutik. Nuann' tassa massakkut unamminissat tulliit ingerlaneranni iluatsillugu oqaatigisinnaavarput tassa maani unammiuaarnerit suluarlutik 245 ingerlasimapput. Tassa unamminerup tulliata aallartinnissaata tungaanut utaqqiisaa Pilunnguaq Hegelund aatsaarluinnaq kuultinnattoq oqaloqatigilaassavaa. Pilunnguaq Hegelund aatsaarluinnaq finalimi satsimi siullermi ajunngivisumik ingerlariarlusi satsit aappaanni unikaallattuusileraluarlusi, satsit aappaanniuna susoqartoq? Pissanganarsilaartoorami. Aallartinnerloqqikkatta. Tassa malunnarpoq arsaq uterteriakkasi iluatsippallaarunnaamigaluartut satsit aappaanni. Qanormi satsit pingajuat aallartilermat sungiusaasut qanoq oqaluuppaasi? Oqaluppaatigut niviarsiaqqamaarnerussagipput. Ima nukappiaraq pikkorinnerummat. Taava niviarsiaraq. Aas, niviarsiaraq. Qanoq oqassanerpunga? Taanna sanngiinnerumaarami. Ja, sanngiinnerumaarami. Aa, qanormi una finaali sioqqullugu pissangalaarsimavisi? Pissangalaarpunga. Aappassaa peqataagama kisianni ajunngilaq. Suli unammisaqattaarnerit ingerlaqqittussaapput ullumi. Ja. Suli arlaleriarlutit unammisussaavutit, qanoq neriuuteqarpit? Neriuppunga ima kissaatigivara pingasoriarmat pissartanngornissara. GM-imi misigereerakku aamma massakkut misigerusukkakku pingasoriarmat pissartaallunga. Tassa Paamiuni najugaqarpusi, Arctic Winter Gamesip tungaanut piareersarneq ilissi qanoq ingerlassimavisiuk? Piareersartarpugut ima ulluinnarni ima fitnessertarpugut timersortarfiit qulaani. Tassa klubbinut allanut unammisarnerit akuttugaluartut taamaattoq unammisassaqarluarpit, illit nallersuuffigisinnaasarneq Paamiuni? Kisianni angitinnut unamminerusarpunga. Niviarsiaqqanik imatorsuaq unammineq ajorpunga. Aaron Kwon, okay, from Alberta North. Ualimut unamminerit ingerlaqqinnissaanni iluatsitsilluarna, pilluarillu kuultinnattaarneq. Umpire Olav Hansen, serve judge Lise Geisler. Taava tassa unamminerit ingerlaqqittussanngorput. Bronzennanniunneq pisussanngorpoq. Uani baanimi malinnaaffigisatsinni Aaron Kwan Albertaminngaanneersoq aamma Jenny Audla Nunavumminngaanneersoq. Tassani bronzennanniullutik inuusuttuaqqat takulliit unammineranni unammissapput. Tassa oqaatigisinnaavarput maani Inussivimmi isiginnaariakkat kalaallit arlaqarmata ilaatigut tassa aamma naalakkersuisuni tassa ilaasut tassalu kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen maaniimmat aamma borgmesteripput, taava Kommuneqarfik Sermersooq borgmesteri Asii Chemnitz Narup aamma illersuisoorpasipput tassa qiimmaassaannguatsiarput. Tassa oqaluttuarisinnaavarput Arctic Winter Gamesit siuliini unammersuartarnerni Nunavut suloqarnermi matorsuaq takussaasarsimanngitsoq kisianni paasinarpoq timersortartut kattuffiisa pilersiortarnerisa kingorna. Tassami Nunavut aatsaat 1999-imi namminersornerusutut ingerlaffiulerpoq. Taavalu Northwest Territoriami timersortartut kattuffiinni ilaasortaasimagaluarlutik taassuma kingorna aatsaat namminersornerulernermi kingorna Nunavut nammineq timersornikkut aamma nammineertutut ingerlaleriartorpoq. Eqqaamaniarpara Nunavut pilersinneqaqqaarnerata kingorna timersuutini assigiinngitsuni imatut angusarissaarnerpaanut ilaasanngitsut Issittormiut timersuutaat Arctic Sport eqqaassanngikkaanni. Taava ukiut ingerlaneranni timersortartut kattuffiisa pilersinneqarnerisa kingorna soorlu suloqartartut, volleyballertartut allallu timersuutit namminerisaminnik kattuffeqalernerisa kingorna Nunavummi timersorneq siuariartarpoq. Tassalu maannakkut suloqarnermi aamma tassa ujaminnanniunnerit angusalerpaat. Tassa Noah eqqaasaa aamma Nunavummiut taamatut Issittormiut unammiuaarneranni aamma eqqaamassavarput 2002 maani sisoraasoq oqalugiunnermi aamma Nuka deltagermik taamanikkut sisoraatinik tunisimammat aamma tassuuna nuannerpoq nunatsinni taamatut unammiuaarnermi nunat allaninngaanniit aamma tapersersuisut taamanikkut takutitsivaat ataqatigiinneq Issittormiut unammiuaarneranni isumaa. Aap. Tassa Pilunnguaq Hegelund apersorneqarnermini eqqaallatsiarpaa Arctic Winter Gameseqarnerani kuultit pingasut assut angorusullugit siulleq pissarsiarereerpaa. Taavalu finale tulliuttut peqataaffigisassai tassaapput ataasiakkaarneq taavalu niviarsiaqqat iligiiaarneranni aamma finalemi unammissallutik. Tassa maluuniarparput Issittormiut unammiuaarneranni Nunavummiut angivallaartuunngitsut. Suu. Peqataasartut. Angisoorsuunngillat. Aamma kalaallit suloqartartuinut sanilliullutik Northwest Territoriakkut aamma Yukonermiut allallu suloqarnermi teknikkip tungaatigut kalaallinut sanilliullutik kinguaqqanerumaarput. Suloqarneq malunnarami ukiorpaalukasinni nunatsinni ingerlanneqartareermat kinguaariit pikkorissut nutaat qaffakaarusaartuaramik taamaalilluni ukiut arlalissuit Arctic Winter Gameseqartarnerani suloqarnermi kalaallit angusarissaartarput. Pissanganassaaq massakkut unamministarput bronzenanniunnerit ataasiakkaarnermi Nunavumminngaanneersoq tassalu Jun Aldio aamma tassani Albertaminngaanneersoq Aaron Kuiku unammissapput. Tassa pissanganassaaq ukua qanoq nikingatigissanersut, tassa Noah eqqaasaanik ukua kattuffiit Nunavumminngaanniit nammineernerat kingorna aamma taamatut kattuffeqalernerani massakkut qanoq suliniuteqarfiginersut aamma timersortartorpalaartumik ingerlanersaa pissanganassaaq. Noah. Tassalu makitsinerup kingorna Nunavumminngaanneersoq Jenny Audla arsamik aallartitseqqaartussanngorpoq. Tamatumuunakkut Aaron Kwon pointinnalluni. Tamarmik ataatsimik maanna pointinnapput. Jane Audla aallartitseriarnermini iluatsitsinngitsoq. Aaron Kwon. Sisamanik pointinnappoq arsaq animmat. Uani unamminermi aqutsisuuvoq Olav Hansen Ilulissaninngaanneersoq. Pointit aappassaat Jane Audlap pissarsiarivaa. Ila pikkorivippoq. Tassa. Juaat Jane Audla. Eqqarsaatigalugu eqqaakka aatsaat aamma nunatsinni aamma dommereqarneq aamma nunarsuarmioqataanermi aamma assut siuariarsimapput kalaallit aamma. Suu, dommereqartarnikkut kalaallit peqataaleriartorput Islandimi nunat assigiinngitsut unammiuaartarneranni kalaallit dommerit peqataajartortarput soorlu ukioq Hans Boesen Islandimut dommeriujartornikuuvoq. Islandimi nunat tamalaat unammiuaarneranni inuttaatut oqaluttuarnera malillugu tassanigu unammisut sukkaqimmata angummanniarnarsimanerarpaa. Jane Audla sisamassaa pointinnappoq Alberta Nelsoninngaanneersoq Aaron Kwon. Arfinilimmik pointeqarpoq. Nuumminngaanneersoq periarfissarsiortarpoq taamaasilluni Albertaminngaanneersoq pointinnammoq 7 pointinnalluni Nunavumminngaanneersoq sisamaaqqasoq tassa sætti siulleq ingerlanneqarpoq. Assut malunnarpoq, unamminerni maannamut malinnaaffigisatsinni. Baghåndiusut tungaanooqattaarlugu. Arsamik inissieriarniaqattaartortut. Taamatut tunumut saallutik isertitseriartussanngorlugit. Aaron Kwon maanna qulissaa pointinnappoq. Jane Audla tallimaarpoq. Tassa massakkut Nunavumminngaanniit saavartuni aallartittarpoq tassalu massakkut Nunavummiut arfineq-marloriaqqasoq taavalu Albertaminngaanneersoq qulaaqqasoq massakkut tassa oqaloqatigineqarfissarput minutsit. Aatsaannguaq finale naammassivoq inuusuttuaqqat angajulliit arnat angutillu iligiiaarneranni finale kalaallit kalaaliinnarnik unammisoqarluni unammiffiusoq tassani Issittormiuni pissartanngorput Nuka Mark Nielsen aamma Cecilia Josefsen sølvinnallutik Toke Kitva Drifa aamma Milka Brønlund. Maannalu sekundit 20 qaangiuppata sættimi siullermi angutit inuusuttuaqqat bronzennanniunneranni. Taamaasillutik ullumikkut unammiarnerit siulliit kalaallit kuultit sølvi bronzeli pissarsiarivaat. Suu, kuulti ataaseq, sølvi ataaseq. Alberta Northiminngaanneersoq aqqaneq aappassaa pointinnappoq. Siornatigut Nunavuminngaanneersut suleqarnermi takutittagaannut sanilliullugu assorsuaq siuariaallassimanaarpakka Nunavuminngaanneersut. Jani Audap maannamut takutitaa. Final match, match number 244. Maanna kinguaqqagaluarluni. Male singles juvenile. Angutivik Berthelsen from Greenland against Drew Patel from Alberta North. Una unammisaa pikkorissukasiuvoq aamma. Umpire Henrik Møller. Service judge Ole kinguliallit Albertaminngaanneersut ilaqutariusimannguatsiaramik Quanimik kinguliallit peqataasut arlaqarput. Maannalu Aaron Quan 14-inik pointeqarluni, 15-issaa pointinnalluni siuaqqavoq. Aammalu bronzennannissani qanilliartuaarusaarlugu. Tassa Noah, ukua Nunavumminngaanneersut Issittormiut unammiornerat peqataasalernerat siullermik tassa ilaatigut aamma tupinnanngitsumik taamatut timersornermut ulaniarnermini ilaatigut periutsit allaalaartut atorsimavoq massakkut ukiuni kingullerni tassa malunnarpoq siuariangaatsiarsimasoq tassa takutippaat kattuffimminni aamma nunaminni taamatut Issittormiut unammiornissaanut aamma toqqaasarnermik aamma takutitsilluarput. Suu. Tassa maanna Aaron Quan 18-eraarpoq. Jani Audla aqqanilissaa pointinnappoq. Ujuminnanngikkaluarluni una unammersuarnermut peqataaneq ilinniutitut atorlugu sungiusarnani ingerlatiinnarsinnaaguniuk Jani Audla suli pikkorissiartoqqissagunarsivoq. Ukua Quanikkormiut pikkoripput assut. Set bolteqqapput maannakkut. Tassa Issittormiut unammiuarnerani tassa isumaa Setti siulleq Aaron Quan ajugaavoq 21-eraarluni. Jani Audla Nunavuminngaanneersoq 12-eraartoq. Tassa Issittormiut aallartinnerani isumaa tassa timersortartut, timersortartorpalaartumik timersoqatigiinneq aamma kulturikkut paarlaqatigiinnermi tassa ukiuni kingullerni aamma ileqqunngoriartorsimavoq nunani allani toqqaasarneq, eqqukkiartorpai ukiuni kingullerni taannalu aamma malunnartumik Issittormiut unammiuarnerani aamma nunat taakku toqqaatitat assigiinngitsut aamma siuariaatigilersimavaat. Soorlu assersuutigalugu immaqa sisorarnermik eqqarsaatigalugu Martin Møllerikkut tamakku nunarsuarmi pissartanngornermi OL-imi tassa Issittormiut unammiuarnerani aamma taakkua Alaskaminngaanneersut assigiinngitsut, nunat assigiinngitsuninngaanniit taamatut aallartisaatigiunnguatsiarpaat. Suu taavalu uuma uku malinnaaffigisatta saniata tungaani, Haanip saniani unammineq tulleq aallartilersoq. Tassaavoq Angutit Inuusuttuaqqat Akulliit unammiuarneranni aajungaanniutivinneq, tassani unammissallutik Angutivik Berthelsen nunatsinninngaanneersoq. Finalemi siullermi malinnaaffigisatsinni takusarput Throw Battle tassani unammissallugu. Throw Battle Albertaminngaanneersoq kvartfinale, Victor Langholt taakkunani ukioqatigiinni unammeqataavoq kisiannili kvartfinalemi Albertaminngaanneersumut ajorsarnermi kingorna finale ajunngitsoornikuullugu. Bronze match. Massakkut malinnaaffigisagut match number 246. Siulleq naammassereerluni massakkut Albertaminngaanneersoq. Setti siulleq ajugaaffigimmagu massakkullu. Setti aappaa aallartinnerani naligiipput ataasiaqqallutik massakkut taavalu. Umpire Christian Dijk, service judge Nikolaj Geisler. Nunavumminngaanneersoq pointinnampoq marloraarluni. Aatsaannguaq takusaq nuannerpoq Aaron Quan Albertaminngaanneersoq kinguaraluarluni Jani Audla arsaq inissilluaqalugu teqeqquanut inissillugu pointinnammat unammisuni ersaartaallugu. Tassa timersortartorpalaartumik unammineq ingerlanneqarpoq. Suu, Unammisani inissiilluarluni. Pointinnammat ersaartaallugu nersualaarpaa assut finaliugaluartoq, bronzennanniunnerugaluartoq. Ileqqoq periuseq nuannersoq taamaalilluni takutippaa. Tassa uku unammisut malinnaaffigisagut Albertiminngaanneersut aamma nunaminngaanneersut angussutsimik eqqarsaatigalugu nikingalaaramik aamma taanna malunnarpoq. Aamma Nunavuminngaanneersup Jenny Audlap imminut upperinera appaallaqqarpasikkami satsimi siullermik ajunngivissumik aallartinnikuulluni, unammisami ajugaasussanngornera nassuerutigisutut allugulusooq unikaallaqqagami maannakkut. Arfineq pingajussaa Aaron Kwon pointinnappoq. Pingajuassaa. Tassa ullumikkut Iluatsingeqqaqqalaalaalaarlugu. Finalertoqarnerani ullumikkut tassa massakkut ullumikkut 20 ingerlanneqassapput. Aaron Kwon maanna aqqanilinnik pointinnammat minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissaminnut periarfissaqarput. Tassa ukua trinngorniutereerpata tassani aamma kalaallit imminnut unammissapput taasakkaartitsisut Nuka Mark Nielsen aamma Toke Trygve Drifalu tassani unammissapput uku naammasseriarpata. Tassa. Taanna unammineq pissanganartorujoriaannaavoq. GM-imut aamma qilanaartut taama taasinnaavarput. Nunatsinni inuusuttuaqqani angajullerni pikkorinnerpaasutut taasinnaasagut. Nuka Mark Nielsen inersimasuni nunarput sinnerlugu unammeqataasalereerpoq. Inuusuttuararsuulluni suli Arctic Winter Gamesimut peqataasussatut ukiui inuuttut immikkut akuersissummik pisoqarneratigut Nuka Mark Nielsen eqqaamanerlunngikkukku 13-inik ukioqarluni Arctic Winter Gamesimi peqataaqqaarpoq. Maanna tassa pingajussaa Arctic Winter Gamesimi peqataalluni. Maanna Aaron Kwon aqqaneq-marloraaqqavoq uani unamminermi malinnaaffigisatsinni. Tassa Issittormiut unammiuaartarnerani ukiut marluk allorlugit, ukioq ataaseq allorlugu pisarmat aamma malunnartumik kalaallit taamatut nukarliit toqqaasarnermi ukiorpaalukasinnut aamma unammeqataasartugut. Jani Audlap anisimmagu Aaron Kwon pointinnaqqippoq. Aamma oqaatigisinnaavarput iluatsillugu maani piumassutsinik ikiuuttut tassa Albert Damgaard aamma nulialu Anni Damgaardikkut aamma allanut sungiusaasuunikuullutik aamma nuannerpoq taamatut ikiuunnermini nammineq piumassutsinik. Suu aamma Ilulissaninngaanniit tikittoqarnikuuvoq ukiorpassuarni nunatsinni arnat ataasiakkaarneranni iligiiaarneranni arnat angutillu akulerissutit iligiiaarneranni pissartaasarsimaqisoq Juliane Brønlund nammineq piumassutsimik ikiuuteqataavoq. Aamma illit eqqaatsiarpat aallakaatitsinerup aallartinnerani Suluartartut Kattuffianni siornatigut siulittaasoq Margit Motzfeldt Danmarkiminngaanniit tikilluni ikiukkiartorpoq. Taamatuttaaq aamma siornatigut B-67-imi suleqataalluarsimasoq Peten Lund Danmarkimi maanna najugaqartoq aamma siornatigut Arctic Winter Gameseriartoqartarnerani niviarsiaqqanut aquttuusernikoq, Isumaginnittooqataasarnikoq maanna aamma Arctic Winter Gameseqarnerani Nuummut ikiuukkiartorluni tikinnikuuvoq. Tassa massakkut Albertaminngaanneersoq 18-ereerluni Seppi Siulleq. Aamma unammisani pointinnammat ersaartaappaa. Tassa timersortartorpalaarput assut. Suu. 19-8. On court number 2, bronze match, match number 247, female singles junior, Anna Lamb from Nunavut, playing against Kennedy Turcotte from Alberta North on court number 2. Umpire Alice Lyberth, third judge Hans Boesen. 21-8-mik sætsit aappaannaajuaalluni Aaron Kwon Albertaminngaanneersoq bronzennappoq. Unammineq pikkunartorujussuusinnaasoq. Unammineq aallartittussaavoq. Toke Ketva Drifer B-67-iminngaanneersoq. Aamma Nuka Mark Nielsen Narsaminngaanneersoq unammissapput. Tassa Nuka aamma siloqarnermi alutornartarpoq illoqarfiit aalajangersimasut ukiuni aalajangersimasuni inuusuttuaqqani siuttooreerlutik paarlaatillattaasarput siornatigut Ilulissani JBF inuusuttuaqqani assut arsalialukasinnik Arctic Winter Gamesimi peqataatitsisarnikuuvoq. Aamma taamatut ippoq B-67 Nuumminngaanneersoq. Taavalu aamma Qaqortumi Tennis Klubben, Qaqortormiut aamma Arctic Winter Gamesimi peqataatitsisarnikooqaat. Taavalu aamma Narsarmiut suloqarnermi peqataalluartarput, sulilu aamma maanna peqataasarlutik. Taavalu ukiut Arctic Winter Gamesi marluk kingulliit Nattoralik Paamiuninngaanneersoq arsalialunnik peqataatitsisalerpoq, aamma taanna takullugu nuannerpoq. Meeqqanik inuusuttuaqqanillu aallussilluarnikkut illoqarfik Paamiut aamma taamaalilluni suloqarnermi nunarput sinnerlugu unammisartunik peqataatitsisalermut. Tassa unammisut tulliit tassa nunatsinninngaanneersuupput, tassani unammissapput Nuka Mark Nielsen. Tassa Issittormi unammiuarnerni pingajussaat peqataasoq, taavalu aamma Toke Ketva Drifer tassani aamma pissanganassaaq qanoq unamminissaq ingerlanneqassanersoq, tassani ilaatigut aamma misiliaqartuut aamma takutitsilluartarmata tassani pissanganassaaq. On court number 4, final match, male singles junior, match number 242. Nuka Mark Nielsen from Greenland playing against Toke Ketva Drifer from Greenland. On court number 4, umpire Hans Lyberth, third judge Torben Sørensen. Tassa højttalerikkut oqaluttut isiginnaartut tusaasinnaassagunarsivaat, nalunaarutit tuluttut ingerlanneqartarmata. Sætsimi siullermi angutit inuusuttuaqqat akulliit unammineranni True Battle ajugaavoq Albertaminngaanneersoq Angutivik Berthelsen sætsimi siullermi ajorsartoq, erniinnaq sætsi